319, Ruto William, 73, Wahinya David, 0. Omonche omorigereria bono buna ogenderete kobwatiga ase TV ya ase marogoba ya bono nigo toreyemo ase eyemo aiga ase ensemo ya Kisii School ekero bono togenderete kobwatia ase obonyoro buna origeretie chibicha echi iga bono omonche omorigereria abwo bono nigo bagenderete korigia gati ye chikura gose amasikara bagakobora aye bono bagenderete kobwatia na koigora chiballot box ao ao buna enchera eyemo yokonyara komanya buna ande ake ninki kerire amasakara aikobora igo bono buna oroche iga ensemo iga bonto batoma returning officer Mark Mango Naboigo ntobwate nabwatani bande, abwo bono bagenderete koigora gati ye chibalot box, erio korigia gati ya chikura echi bono chiatebekanire kobora, echi bono bagenderete koigora kera ensemo, kone nkonyora bare risakara riria riabwate chikura, eri bono rigotebekana riabeire rikobora korwa ase egetuo ekemo, magega yabarobwo goikia amasakara abo ase ensemo eye igo. Bono mwanche omorigererie korigereretie TV ya ase marogoba ya bono, abwo nigo tore eyemo ase eyemo, korwa iga ase ensemo eye iga ya Kisii School, ekero bono bachakire kogora chibalot box, ekero bono egeteseni ekemo kiaba kigoikia amasakara abo ase ensemo eye iga, na koeneki buna nigo bono gati ye risakara rimo eri bono riabwate obwari bwonsi bwe chikura, risakara riria bono igotebekana nigo riaborire, ekero bono bachakire koigora chibalot box echio eri konyara koeneki buna nkonyara bare bakorinyora na konyara koraria bene korwa ase egeteseni ekio, na nariabeire kagokoreka. Igo togenderete kobwatia ase oboime na ase obwangare omoicho omorigereria, Erio konyara gokomanyia buna ninki kegochia gokorekana, eise konyarekana buna risakara eri ribwate amachibu korwa ase egeteseni ekemo, eise konyareka buna riaborire ninki kerachie gokorwa anene ekero bono oroche omoritani ofisa Mark Mango agendete kwaboria na korwania komanyana nkai amasakara ayio are gose nkai risakara eri rire rimo ribwate gati y'amachibu ayio bono Mark Mango abererega inyora bono oyio oroche iga abwo akorokwa na Mark Mango omoritani ofisa ase ebunge ya Nyaribari Chache oyio bono onyarerega kwaboria Egati y'abwatani ba IEBC amo nabachenti baria baikia amo chikuri chia ase ensemo eye, ekonyara koeneki buna risakara ribwate amachibu onsi ngotoka rire. Nigo bono risakara bakorigia ribwate amachibu onsi, erio bono rigotebekana ritaratoka, naende nigo ribwate amachibu gochakera ekerogo ki'oborai bw'ense, erio ribwate amachibu ya constituency engima, aria bono bagenderete korigia ase marogoba ya bono. Omonche omorigenyera bono togenderere kobwatia ase oboime, nabo ntochie gokomanyia ninki kegochia gokorekana. Eise gotoka buna risakara eri ndirigochia gotoka anene ase marogoba ya bono korwa ase ebunge ya Nyaribari Church omoanche omorigereria nigo togendete okobwatera enyira bono obongati obotutukanu bwabere bokoenekigwa ase marogoba ya bono ekero bono togenderete kobwatia anene ake konyara gokomanya buna ninki kegenderete gokorekana ase chinse echi bono chia bono marogoba ntogenderete kobwatia igo bono totorarigereria chibicha echi omanye ninki kegenderete gokorekana. 0, Oigera Elias. Ekero bono togendererete korigereria iga omonche omorigereria, ntochie gokomanyia ase oboime aria arabe kagokorekana ase obwagare na ase oboime ane ekero togendererete kobwatia. Inyora bono ase ensemo eye iga, buna oroche bono aya amaiga y'omobisa oyomo korwa ase ekeombe keria ki'obochori ne chimba IEBC konyara goikia amasakara ayio iga iga ekero bachia korigereria naende konyara korigia nigo egotebekana buna mbaranyora risakara erio erimo erio bono ribwate amachibu onsi ekero togendererete korigereria na komanya naria agendererete Gokorekana anene ase ensemo eye iga y'ebunge ya Nyaribari Chache chinse chiga bono chia bono maroro buna oroche igo nigo bagendete koigara kira amasakara chibasha chionsi echi bono chibekire ase gose chiabagoikigwa ati chikura ekero bono bagenderete komanya naki risakara ribwate chikura ase omobaro bwe chikura eri bono risakara erimo ribwate obobaro obwo chikura chionsi nari bono egotebekana buna riaborire nari bagenderete bachakire kogora chiballot boxes eri konyara korigia risakara eri nkai riacha eye maega y'omo ofisa oyomo bw'ekeombe keria ki'ogochanda chia IEBC konyara goikia chikura chionsi ase ensemo eye korende risakara rikorokia amachibu onsi nari bono riabeire rikobora eri bono bagendererete korigia naki oroche bakoigora chinsemo chionsi eri konyara komanya naki risaka eri riaba rikobora naende nkai riacha igo nabo oroche bono omobisa ang'e bachakire koigora amasakara onsi eri konyara korigina risakara erio nkai riaba rikogenda naki oroche bagendererete konacha amasakara onsi ne chibasha chionsi echi bono chiaba chigoikeranigwa ase ensemo eye buna enchera eyemo y'okonyara komanya buna naki barachie koraria amachibu. Inyora bono okobora kwe risakara ekio, gose okobora kwe risakara erio nabo koraebere ande ake biteseni, naboigo ne chiwodi, okonyara gokuna mono. Kobwatekana buna amachibu korwa ase ensemo eyio risakara rise kobora, nigo bonere abe obokong'u na obotutukanu oboime kerage, ase gotoka risakara ribwate amachibu onsi ndiyo nigo erababetererie gochaka boyia konyara kobara chikura ase ogochaka kobwatekana buna risakara erio nario ribwate amachibu onsi gochakera ase egeteseni ekemo, ekio bono kebwate gochakera ekerogo ki'oborai bw'ense, kebwate ekerogo ki'oboseneta, ekerogo ki'oboyumbe, naboigo nensemo y'ekerogo ki'oboMC, Women Rep. Nene chikura chiria bono chiabete chigoakwa igo nakio chibagendererete kobwatia ase oboime, naboigo konyara koeneki buna nkonyara bare komanya nararia gose nase ki okobora kwe risakara erio riaba rikoba. Nakio chibagendererete koigora egemo ase eyemo, na konyara korigereria buna nkoeneki bare ngokora bare emeroberi yonsi esaine, eri konyara koigora chibox chionsi, korigia risakara ribwate amachibo onsi, eri bono riarwa gose riaborire korwa ase ense eyemo. Tochia gokomanya ande nake ngeteseni ki ekio risakara riabeire rikobora. Ekero bono toroche bagendererete korigia koigora, igo batebirie bakorigia korwa chiballot box chionsi banyare koigora na korigia amasakara onsi ande ake goika banyore bono risakara rigima eri bono ribwate amachibu onsi. Naki oroche bono bagendererete koigora ase marogoba ya bono. Igo omonche omoriri korigereria TV yao nimanyete nogendererete korigereria buna bagendererete gokora buna bagendererete korigia amasakara na koigora rimo gochia ase erinde ande konyara konya naki nkonyora bare. Alisaka igo bono ase ekwenda entang'ani, egokorera bono ase box entang'ani baigoire barigerire roche mbaranyora Isaka riaria nigo bakoenda naende bakonyesieka erio banye banyare koigora naende bono ebox ende ya kabere ande ake erio bono banyare korigia koeneki buna nkorinyora bare rimae kobanchera koraria ma ose koraria amachibu yobochori oboiga bwabere bogokorekana nyora bono rituko ria kabere ekero chikura chigendererete kobarwa rituko neria kabere ekero bono chikura chigendererete kobarwa anene ase bunge yega ya Nyariba richache agwo ase tokanyete amachibu ase marogoba ya bono, riko naki buna omonche omorige nokomanya tore ase oboime riagendete. Oko niko bono magega y'okorigia risaka ritoroche bono eyio bono ne box ya gatato riaborire, igo bono batikoigora ebox ende eyio ere ya presidential, baigore gose mbanyore risaka riria ase ensemo eyio erio banyare gotomanyia ande ake risaka riria asira nkorwa nsemo ki. Igo bono buna oroche igo nigo barase chimbero kegima Ekiagera omorobori omogima gotenena ase ensemo eye, ribara rigiya bono risako riria bono oroche gabu nomobisa bw'ekembe keria ose omoreturning officer Mark Mango nero ase screen yao nere nigo arigereretie na koboria naki ekonyarekana risakara ribwate amachibu onsi konyara kobora ane korwa ase ensemo eye ekero bono oroche bare ase chimbero koeneka buna nkoigora bare chibox ballot box chionsi richiaba chigoikerana ase ensemo eye ase enchera yokonyara Akorigia risakara erio. Igo bono nkorwa ase egeteseni ekemo, eri bono ekebwe egeteseni ekemo kia amachibu abo, oroche bono ketarabwatoka amachibu abo onsi kobwatekana buna risakara ribwate omobaro omonene, gose ribwate omobaro bwensi bw'amachibu, nigo riabeire rikobora. Omonche omorigereria, tochi komanya ninki kerache gokorekana aise gotoka risakara ribwate amachibu onsi riabeire rikobora, inki kerabe kegokorekana. Tiga tomanye gose risakara eri nario erio omonche omorigereria, ekero togendererete korigereria. Anene ase oboimeri konyara komanya buna ninki kegendererete gokorekana. Ande ake ekero bagendererete korigia omonche omorigereria, ntochie komanya ninki kerache kegokorekana ase gotokana risakara erio riabeire rikobora. Naro ayio agendererete gokorekana iga omonche omorigereria nabo orakumie nkegende ase ase screen yaye nkegenderete ase TV yao, nyora bono nigo obobori obogima bw'obochori bwabeire bogotenena ase ensemo ya Kisii School buna enchera eyemo yokonyara korigia ane risakara erimo erio bono riabeire rikobora. Igo bono ase ebiro bitari bitambe Ntoche gokomanyia buna ande ake ninki kerachi gokorekana. Igo bono genderera gotobwata ase enchera ya bene, ndoche bono omwancho omorigereria ase amasakara ayio buna bagendererete korigia igo, tiga ngotorigererie tomanye na ninki kegochia gokorekana. Korwa ensemo ende omwancho omorigereria ekero togendererete korigereria igo ande ake, tiga toirane eyemo ase eyemo torigererie. Bono nkomanyigwa buna omwancho omorigereria korigereria ase ensemo eria ende, nkomanyigwa buna ande ake risakara ri'amachibu are korigigwa nigo riabeire rigotoka bene, Member of National Assembly election results, nari bono okonyora riaburire, niri bono risakara riare korigigwa nigo riatokire bene. Omochie omorigereria bono risakara riare korigigwa nari eri, eri bono riabeire rigotoka ande ake egento kerero obobari bw'amachibu na okorarigwa kw'amachibu bene korwa ase ebunge nyariba richache konyara gotenena ase egeka Magega ye risakara rikobora nigo yatebekanire buna nigo riabekirwe ase ebarot box ime ase ensemo ritabwenerete kogachwa. Magega y'omobisa oyomo oyio bono orenge omoteneneri korwa ase obochori ensemo eyemo konyara koribeka ase ensemo eyio, naende nigo omoerio oye riabeire rigotoka, naboigo riseka riare korigigwa naririo ase enchera erenge. Bono nigo bagochia koiranerera na kogenderera nabene ase enchera y'okonyara kobara chikura na koraria ariabeire kagokoreka. Nigo bono mwanche omo risaka riria korigwa nario eri Omoerio oye nigo riabeire rigotoka, ekero bono togenderete gokobwateria ase obogima na ase obwagare, aria bono agenderete gokorekana korwa ase ensemo eyega ya Kisii School. Ritere nomonche omorikire rikoro kwa nkonkoro kwa Vincent Onyancha, ekero ng'enderete kobwatana gaiga nabaminto ase enganga y'okoaneki buna ngokomanya tore nara riagenderete gokorekana korwa ase ensemo. Igo bono ase ebirotere ebitambe, ninche koirana omonche omorigereria asore, erio bono tonyare gosanga, tonyare gokwana amange anene buna agenderete gokorekana ase rituko eri iga ekero togenderete kobwatia ase oyomo korigereria ninki kegenderete gokorekana. Igo bono boigo inche gokoira eyemo ase eyemo aria agenderete iga iga, nabo oroche bono gati abarwanire babere bagoika iga iga, naro oyo okorigia ekerogo ki'omosie korwa ase ewodi eye beno Steve Arika, nere nabakagoika iga iga gati y'abwatani bande gati y'abarwanire bande. Aye ekero bono toganyete konyara koenekia buna ebinto bionsi gokorekana bire ase enchera y'oboronge, igo bono abwo nagati y'abarwanire aa abo baikire iga abwo Sairi Chanda na omoroche iga abwo, iga aganyete nere obochori obo iga aganyete ning'o orache korarigwa anene gochi koba omojumbe korwa ase ebunge eye iga. Naboigo ase ensemo y'oborendi omonche omorigereria oborendi nigo boting'ire kerage ase ensemo eye iga abanyanyimbo nigo bari stand by rikoeneki buna buraburu chinde chionsi ng'a nchire gochi koenekigwa ase ensemo igo bono ensemo y'oborendi nigo etigarete omwancho omorigereria goting'igwa kerage ekero togenderete gokobwateria eyemo ase eyemo korwa ase ensemo eye iga. Inchera bono ekero ayio onsi agenderete omwancho omorigereria korwa ase ebunge ya Nyaribari omwancho omorigereria korwa bono ase ebunge ya Nyaribari Masaba bono achia kogotebia buna ritang'ani buna namange abakagokorekana Naboigo ntagete korakoirera okende akomanyia buna akoreng'ana namachibu aria bono aba gakoenekigwa, ntagete ndakomanyie ase obwagare na ase oboime, na riria aya aba kagokorekana anene ase ebunge ya Nyaribari Masaba, ande akeri ntakomanyia ekero bono ndoche gati y'amachibu togendererete konyora. Korwa ase ensemo bono omonche omorigete bono ekero oigwete igo togenderete gosanga amo naye, igo ngenderete gokobwatiria ase oboime na konyara gokomanya buna naria agenderete gokorekana anene ase ebunge. Na ekero togotigana nebunge ya Nyaribari Chache goika ase ebunge ya Nyaribari Masaba omonche omorigereria ase eward eria ya Gesusu ase chiward chionsi chigotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba nachia kogotebia buna aria bakagokorekana ase ward ya Ichuni na komanya buna omo MCA korwa ase ward ya Ichuni nigo bono are Wycliffe Siocha korwa ase ekiama keria kia ODM oyio bakonyora chikura chiribu chiribu isato chimia isano isato amo nemerongo etano. Omochie omorigereria bono ase ward ya Ichuni korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba nigo omo MCA are Wycliffe Siocha korwa ase ekiama keria kia ODM iga yakonyora chikura chiribu isato chimia isano isato amo nemerongo etano, 3,850, koreng'ana nekiombe keria ki'obochori ne chibibe IEBC. Ase wodi ya kioma kia Mokama, Maraki Mainya Matara, boigo korwa ase ekiama kia ODM nere nigo abagakonyore chikura chilifu ibere, chimia isano na isato, emerongo etano etato na isano na emo, 2,886. Oyio bono nere omwanchi omorigereria ase wodi ya Kiamokama, ODM boigo nigo yaba gekoira ekerogo ekio. Boigo ekero togosuka nse, nimanyete mogani komanyana ng'a oyo kabere korwa ase ward ya Ichuni, oyo kabere bono nigo are korwa ase ekiama keria gia Kanu, Gekonge Samuel Mireri, oyio bono oba gakonyorera chikura chilifu ibere chimia kenda emerongo etano na isano, 2155, ase ward ya Ichuni iga arenge namba ibere, Gekonge Samuel iga abe oyo kabere, ekero bono goikire gosio cha ODM abe oyo omotang'ani. Oyo gatato iga akorokwa na Gekonge Felix Ogaro, oyio onyore chikura elifu eyemo chimia isano, emerongo kianda na isato, 1593. Naboigo bono koreng'ana na omoreturning officer korwa ensemo eyio, nigo bono Wycliffe Siocha agochia kogambera gose agochia kogamba korwa ase ward eria ya Ichuni. Naboigo eward ya Kiamokama oyio obua korwa ase ekiama kia ODM, oyio omanyekanete buna Malaki Mahinya Matara, Oyio onyore chikura chilifu ibere, chimia isano na isato, emerongo etano na isano isato na isano na eyemo, gose 2886, ekero abwatigwa na Nyakerika Stephen korwa ase ekiama keria gia Jubilee, oyio onyore bono chikura chilifu ibere emerongo ene ase chilifu ibere chimia inye emerongo kenda na eyemo, 2491. Abwo igo okorigereria. Korwa ase ewodi eria ya Gesubo igo nigo tokonyora na Kerage Anton nigo bono korwa ase ekiama keria kia UDA nere bono abagakonyora chikura chilifu ibere emerongo etano ase anyare gakonyora chikura chilifu ibere chimia isano na isato amo na isano na isato oyo bono ase ewodi eria ya Gesusu. Korwa ase ewodi ya Nyamasibi Onsaga Christopher Ogoti korwa ase ekiama keria kia Maendeleo Chapchap nigo anyora chikura elifu eyemo chimia isano na ibere emerongo etano na isano, 1755, abwo nkore ase ewodi eria ya Nyamasibi. Oyio bono nere oba omobui ekero bono Onchiri Yusufu Nyabaro anyora chikura 1664. Igo bono arenge omorori bwa nkegima. Ing'inyora bono ewodi ya Nyamasibi. Omoso oyobo omobui nigo anyora chikura 1755 korwa ase ekiama keria gia Chap Chap Mose Maendeleo Chap Chap ekero bono abwatigwa na Onchiri Yusuf Nyabaro oyio onyora 1664 igo bono nigo anyara kobua chikura chinke sana. Onsoti Julius Marienye nigo anyora 1448 ekero bono tokomanya bono Onsaga Christopher Ogot nere bono ogochia koba omomisia korwa ase ward eria ya Nyamasibi. Ase ward ya Masimba Mairura Baus nigo anye korwa ase ekiama keria kia UDA nere bono nigo aye bo ase nigo ahumugwi ase okonyora chikura chilifu inye amo na emerongo etano etato na ibere ekero abwate korwa omorwaneri oye Obonyo Meshack Korwa ase ekiama kia ODM, oyio onye 2679 ane ase obochori bwakorekana ase rituko riarero. Igo bono ase ebunge ya Nyaribari Masaba igo tokonikwa bono ase chiwodi isano, nigo bono ODM yere chiwodi ibere, naboigo bono ase UDA yaba gekoira chiwodi ibere, Maendeleo chap chap yaira ewodi eyemo. Igo bono chiwodi chionsi isano, ayio bono naro amachibu abagaosabere abagakobwatokwa Korwa ase ekeombe keria ki'obochori ne chimbebe IEBC. Togende okobwata ase obogani ase oboime, konyara gokomanya nari agendete gokorekana anene ase ebunge eyio naboigo anene ase ebunge ya Nyaribari. Ase naro ayio ase obogari ntoche gokomanyia ase oboime nari agenderete gokorekana goika ase ensemo ende ye studio. James Mukane, Nyamara Moses Karanja, Five.